Нам улууһун киинин Нэлэгэр оройуонугар «Москвич» массыына төкүнүйбүтүн туһунан иһитиннэрии киирдэ. Миэстэтигэр тустаах специалистэр эмсэҕэлээбити быыһыыр тэрээһини ыыттылар. Бастакы төгүлүн ыытыллар дьиҥнээххэ чугаһатыллыбыт үөрэх хаамыытын туһунан Александр Колмогоров бэлэмнээбит материалыгар. Нэлэгэр оройуонунан хааман испит ыччат суол быһа охсуһуутугар тимир көлө төкүнүйбүтүн көрөн, уолуйа турбакка баһаарынай сулууспа дьуһуурунайыгар эрийэн сэрэтэр. Алло, дорогун пожарный часы. Бу Захарова уулуссаҕа авария олбут. Өр буолбакка сулууспа байыастары миэстэтигэр тиийэннэр саахалга түбэспит массыына иһигэр баар суоппары быһыырга түбүгүрэллэр. Москвич рамата улаханнык хомуруйбутуттан ааннара кыайан арыллыбат. Маныаха анал тимири быһар сэбинэн быһа баттаан үөһэ өттүн көтүрэн, эмсэҕэлэммити хостууллар. Салгыы суһал көмө медиктара суоппары носилкаҕа сытыаран баран балыыһаҕа илдьибиттэрин кэннэ соһуччу массыына иһигэр уот күөдьүйэр. Баарынайдар кыһалҕаны аҕыйах кэм иһигэр туораппыттарын кэннэ үөрэх түмүктэнэр. Биһиги республикатааҕы ыксаллаах быһыы-майгы главное управлениетын приказынан маннык дорожно-транспортное происшествие учениетын ыытын диэн приказ кэлбитэ. Онон сибээстээн бүгүн бу биһиги именно условно тренировка учение ыыттыбыт. Суол быһылааныгар аҥардас республика үрдүнэн буолбакка, дойду үрдүнэн дьон суорума суолланар ахсаана аҕыйаҕа суох. Хас биирдии маннык түбэлтэ, харах уута, улахан төннүбэт сүтүк. Онон маннык үөрэх иитинэн байыастар дьиҥнээх түгэҥҥэ бэлэм буоланнар, киһи олоҕун быһыыр ситиһиилэрэ улаатар. Массыына каркаһын быстыбыт, быһа баран условно пострадавший таһарабыт. Таһынан баран о возгоранияны дьэ умуларабыт пенный тугунан. Тоҕусунан бу олоххо ман куруук түбэлтэ буола сылдьыбыта да инструментын туһаан сылдьыбыт да. Инструментынан олоххо хоох инник буолар катак практиката иһин барабыт. Саахалга түбэспит массыынаттан киһини быһыыр үөрэх ситиһилээхтик түмүктэннэ. Байыастар суһал көмө медиктара, ГАИ инспектордара бары кэмигэр кэлэннэр тэрээһин 6 мүнүүтэ иһигэр бүттэ. Александр Комогоров, Юрий Христофоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Намулуһа.